Salamdaki mehterəm izləyicilər, görüb atdığınızlar ERKİNOFER radiosu, toğri televiziyasının abdil xəbərli proqramıdır. Məzkur proqramımızda ötən bir həftə jarayanda yüzbəgən uyğurlarla bağlı qədər mühüm vəqealara dair məlumat verəmiz. Mənər ikin. Xitayının 1 dekabr dövlət bayramı münasibəti ilə dünyanın arxa iç çaylarında narazılıq nümayişləri keçirildi. 30 sentabr Vaşinqton və onun ətrafındakı uyğurlar Xitay alçıqans olduğu toplanıb nümayiş qıldı.

Amerika Dövlət Məclisi Xitay işləri icraiya komiteti məxsus bəyanat elan edib, Xitay dairələrinin ilaham toxtuğu ömürlük qamoq cəzası bərgərlikini tənqid etdi və Xitayni onu dərhal qoyub bitməyə çağırdı. Dövlət Məclisi üzvü Şerot Birovin bəyanatında Xitay hökumətinin ilaham toxtuna Uyğur milləti yüzünü atdıqan məsələlərini sözləgəldiyikcə illər jazalıqanlığını bildirdi. Dövlət Məclisi üzvü Kristofer Smit bəyanatında Илхан Тохтаның сотының Хитайд ди ке қанун сечтимесінің әслі майытын толық ашқарлап берді дегенді көрсетті. Илхан Тохта 23 сентябрь дәүлеттің партичлаш жинайыты билан мөддәсез қамақ жазасыға бурылған. Бу ғәрәпәлләре ва халыкара кешелек хуқуқ тәшкиләтләренең күчшүлек наразылыгын кызылган иде. Йыпрыгны аисәдә бу ел Рамзан мәзгилде 24 яшьлек Дауд Саудикәнли ке инақланды. Мұхберіміздің әгәлішчі Дауд Сауд, Йопырғы Найя, Йопырғы Базырының 7-й кенет 7-й мәлі азасы болып, о бұ жыл 24 яшқы кірген екен. Мәлім бұл ішке деканчылықтың башқа қошымчы ашпәзілік білі шуғылыны атқан Дауд Сауд қанунсыз үнсін бұйымдырыны сақлаш, тарық түш ғуманы білін қолғылыңы. Дауд Сауд тәуе болған кәніс секретарының етіште, Рамзанның алдыда 7 кәндетінің өзі діла 44 нәпәр ұйғыр яш, мәзгүр ғуман біде тұтын қылынған болып, оларының көпендісі елі әм еопырғы қамақанысы да тұтыттырылмақты кен. Егелішімізді мәшүр дене өліма Абликим Мәқсім Ағымның әң ақырқы талып тұрдың бірі Абликим қан бұжыл яз

Ablikim Khan, Echkandak, Shkar Lashmuran, Uz, Trekchi, the Kuda, Yurgen Bosuma, Likin, Bujil, Mining, Akhler, the Bashlangan Tazlashta, Urumchi, the Yanatun Kulungan. Oil Sidikila, Bashkala Arkalak, Ablikim Khanan, Bujil Yazda, Urumchi, the Kit, Sturish Ornadin, Kagalak, Nilek, Trumig, Yutka, Killing, lekin Bilgen Bosuma, Likin, Imkani, the Girisham again. Tor Teluzias, Nung, Abdel Havadla, Pregram Snikodola, Kilarept Kurish,